Элӗк районӗнчи Чулкаҫ ялӗнче пурӑнакансем ял сӑн-сӑпатне улӑштарма хатӗр. Ял илемӗшӗн ҫеҫ мар, ҫак ялтан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тухса кайнӑ паттӑрсене манӑҫа кӑларас мар тесе те тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Шӑпах ҫак тӑрӑхра паттӑр ентешсен ячӗпе аллея тума пикеннӗ чулкаҫсем. Чулкаҫра пурӑнакансем туслӑн пӗрле пуҫтарӑнса Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫапӑҫнӑ паттӑр ентешсен ячӗпе аллея тума пикеннӗ. Пархатарлӑ ӗҫӗн пуҫаруҫи вара ку ялта кун ҫути курнӑ Владислав Михайлов. Вӑл хӑйӗн ялӗн историйӗпе кӑсӑкланать, унпа ҫыхӑннӑ материалсем пуҫтарать. Хастар арҫын ялпа тата хӑйӗн йӑх-несӗлӗн историйӗпе ҫыхӑннӑ кӗнеке те кӑларасшӑн. Чулкаҫсем ял варринче ятарласа уйӑрнӑ лаптӑкра Ҫӗнтерӳ кунне 75 ҫул ҫывхарнине халалласа 75 хунав лартрӗҫ, карта та тытнӑ, илемлетнӗ. Ҫак вырӑнта кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫулӗсенче ҫапӑҫнӑ паттӑр ентешсен ячӗпе палӑк та лартасшӑн. Унта кашни салтак ячӗ пулӗ. Палӑка та халӑх пуҫарӑвӗпе тӑвӗҫ.